Nou zwenn ankor pour en lot bilten sports. Byenveni pour ou ki fidel. Pralinwa i ganny zot premye fitness trail ki baze Marie-Jeanne Estate, lo Praslin. Sa fasilite sport i pour dimoun kapab servi, me fodre gard li prop avek bi ki lezot ki anvi servi i a kapab fer li pour lontan. En portre souvenir pour bann dimoun ki'n anmenn zot soutyen anver ede pour batir en family park, fitness trail, Marie-Jeanne Estate, Praslin. In demann en travay lekip byen kalkile, bann ki'n sorti dan seksyon kot nou dir la, zot tenny dife, oubyen travay avek bann zafer dirzans, sirman zot ti la pour anmenn en pti pe zot soutyen avek zot kontrol. Manm elekte proporsyonnel dan LDS, Doris Poris, li osi ti anmenn son soutyen anver ede pour fer sa fitness trail. Sirman travay i enn ki annan pour fer avek en keksoz kot ou kapab reisi, apre tou zabitan Praslin i kapab benefisye. Osi byen ki Rodney Moustache, li son lekip, in dir kapab e konnen li ti la avek son lekip pour li kapab fer son mye pour li kapab anmenn sa fitness trail ozordi. Nou, nou'n vin la pour fer bann zenes konpran ki nou pe fer. Nou, dan bann dimoun aze, nou fer konnen ki nou annan en konsep pour zot kapab fer legzersis. Nou'n konmans sa pour nou montre zot ki zot kapab kontinyen. Demen, kontinyen sa bann progranm ki nou pe fer la. Tanzantan mon pase, ler mon pe travay la, mon lev lev en pti gin, apre mon kontinyen mon travay, zis mon fer gou, kwa, koumsa. Sa fitness trail Praslin i apepre 580 met, donk de letour ou'n fini akonpli apepre 1 kilomet. Donk i neseser si ou anvi gard ou lekor fit e kontinyen reste an bonn sante. Kot seremoni pour ofisyelman lans sa fitness trail, en group karate Japan Shotokan ki baze Praslin ti demontre en pti pe zot kapasite, kwa ki zot in aprann dan sa sport. Lo sa fitness trail, i osi annan en court beach volleyball ki san dout, a mon avi, pou anmenn ankor plis devlopman dan sa sport beach volleyball Praslin osi byen ki La Digue. An plis ki sa, i annan plizyer keksoz ki ou kapab lev pwa, sirman ede la pour met lekor en pti pe byen anform. En gran plezir pour bann zonm ki'n partisipe. Parey nou ti, nou travay, nou louvraz, nou tenny dife. Me selman ozordi, mon kontan, mon fyer, manmay Praslin in ganny sa fitness landrwa pour zot kapab fer legzersis. E mon remersye bann zonm dan zot letan off, ler zot fini travay, zot pran sa letan, dedye zot letan pour zot kapab vin ede volonter. Definitivman, nou montre nou lafors fire brigade, nou kapab fer sport nou osi, definitivman, pour ankouraz lezenn Praslin, definitivman. Lo en lakord, kot la bann ki kapab tenir son balans, sirman la bann zenn Pralinwa, i demontre ki dan sa lane osi, zot pa mal. Ganny sans mwan menm fer en pti pe sa fitness trail, pa ti mal, an prenan kont i annan en serten lafreser ki antre, ki la dan letan vandswet, sa i normal, me pandan letan kalmi, mon krwar tou pou mars byen. Pour nou, sa i en loportinite ki nou pe anmenn pour nou zil, pour kominote ki i reachable pour nou bann Pralinwaz. E an tou, mon kapab dir mersi bann sponsors e osi Madanm Poris ki'n la toultan pour pouse pour fer sa proze en sikse. Si ou pa kapab taye, ou kapab marse, oubyen trankilman ou zis kapab konplet sa fitness trail. Pli ou annan bann fasilite ki pli pre obor kominote, savedir ou pe ankouraz bann lapopilasyon pour kapab servi bann fasilite e i a la, i a zot laporte, e zis sorti dan zot lakaz, zot vin obor, i annan lans, savedir i annan mwens leskiz pour bann zabitan annan pour zot pran par dan bann legzersis, savedir en pa an avan pour nou konmans lalit kont bann problenm obesite dan bann zanfan e dan bann adilt, e pour nou pran ka osi avek nou bann popilasyon trwazyenm az ki pe vyeyi, ki nou konnen zot pa kapab deplas bokou. Sirman apre ki ou'n servi, ou bezwen konnen i annan lezot osi ki pou kapab vini apre. Sa i pour nou. E si nou kapab prezerv li byen pour nou zanfan, pour nou aryer pti zanfan, menm tou sa ki vini demen, i kapab benefisye avek sa tel keksoz. Alors, Pralinwa, desann e vin teste ou kapasite dan legzersis kot sa fitness trail. NSC ek Minister Lazenes, Spor ek Lafanmir ti organiz en seremoni pour rekonpans bann fanmir ki'n kontribye dan spor Sesel. Zot ti osi donn pri bann manm fanmir ki ti partisip dan premye Family Relay ki ti fer le 25 Zen Perseverance. An tou, ti annan set fanmir ki ti pran par dan sa relay. Sete PRNSC Guy Louis-Jean ki ti donn koudwanvwa sa seremoni dan prezans Minis pour Lazenes, Spor ek Lafanmir e bann manm fanmir ki ti prezan pour sa seremoni. Sa seremoni ti ganny fer Bel-Eau kot Family House. Apre ki lentrodiksyon ti'n fini, Minis ti dir enn de pti mo remersiman pour tou bann manm fanmir pour zot kontribisyon dan spor Sesel. Nou annan de levennman ozordi nou ape selebre isi. Enn, se pour nou toulede pour nou pa zis koze, viv sa valer gratitid. I enportan ki ou dir dimoun mersi. Minis ti osi fer sorti en pti pwen ki fodre pa esper ler sa bann dimoun in fini mor pour rekonpans zot pour zot kontribisyon dan spor Sesel, kan nou kapab fer li ler zot ankor vivan. An tou, ti annan 20 fanmir ki ti'n ganny rekonpanse dan sa seremoni. Sete Sekreter Prensipal pour Lazenes ek Spor, Ralph Jean-Louis, ki ti ganny loner pour prezant pri ek sa bann manm fanmir ki ti prezan. Sa bann manm fanmir in ganny swazir pour zot meday ki zot in ranporte dan konpetisyon larezyon or enternasyonal pour Sesel. CJSOI, Jeux des Îles, i de konpetisyon ki sa bann atlet ti pran par ladan. La, dan sa 20 fanmir, nou ti war sa de frer Silla. Lija Labiche. 1990, 1993, ti reprezant lekip Sesel dan Jeux des Îles. Sirman bann non ki mont souvan dan spor Sesel. Dan sa seremoni, ti osi annan prezantasyon pri pour bann group fanmir ki ti pran par dan premye Family Relay ki ti fer mwan pase, kot tou partisipan ti bezwen fer en letour Perseverance, kot apre zot ti pas baton ek en lot manm fanmir. Tou lekip ti annan kat manm fanmir dan sa relay. La, tou fanmir ti bezwen fer kat letour Perseverance. Tour ti konmans kot biro DA, kot zot ti bezwen pas kot bazar Perseverance, ziska kot roundabout kot lekol e antre anndan, pour retourn kot biro DA, an pasan devan kordgard Perseverance. Sirman, en pti parkour tre enteresan. Group fanmir ki ti sorti premye, dezyenm e trwazyenm ki ti ganny rekonpanse dan sa seremoni. Perse Boys ti sorti premye e zot ti pe reprezant lafanmir Telemaque. Dezyenm ti lafanmir Malkouzane. E trwazyenm, Dream Team, zot ti pe reprezant lafanmir Bannann. Pour terminen, envite ti ganny sans tir en pti portre souvenir avek Minis Lazenes, Spor ek Lafanmir, Marie-Céline Dialor. Well, lakours li menm ti ase enteresan. E ti annan apepre en 10 lekip, 10 a 7 lekip. E lakours ti oke li, me selman ti demann plis partisipan ankor. E sa i en bon linisyativ osi ki NSC in pran pour fer sa aktivite. Aktivite, se ki nou ti anvi sa Lazournen Lafanmir sa lannen i ganny selebre dan en pli gran lanpler ki sa. E se pour sa rezon, annefe, tou bann departman dan sa Minister Lazenes, Spor avek Lafanmir ti ganny demande pour fer de trwa aktivite, e nou, nou ti swazir pour nou fer de keksoz. Nou'n swazir pour nou fer sa Family Relay. I en premye edisyon, nou satisfe anmenmtan en pti pe, ou konnen ou pa kapab tro, tro kontan, ou'n ganny zis set fanmir ki ti partisipe. E anplis, nou pa'n ganny bokou bann manm fanmir, nou pe koz manman, papa. Nou'n ganny sirtou bann fanmir, kouzen, kouzin, bann en pe pli pti dan lafanmir ki'n enterese pour partisipe. Nou annan sa aktivite menm ozordi, ki nou deside dir, oke, nou pou onor bann fanmir ki, zisteman, zot in fer en diferans dan spor Sesel. Nou'n idantifye, annefe, ou pa pou le krwar kantite fanmir annan Sesel ki fer spor. Lalis i vreman, vreman, vreman long menm. E finalman, nou'n bezwen met en baromet pour nou kapab elimin en pe, pour nou gard en pe. Zisteman, la ki nou'n garde, nou'n gard antou 22 fanmir ki nou'n kapab idantifye, 18 in prezan ozordi. E kat, nou'n mansyonn zot non akoz zot pa'n reisi vini. E finalman, kriter ki nou'n servi pour nou kapab elimin, parski fanmir ki fer spor Sesel, i enkrwayab. Sa lalis, mon pe koz ou plis ki en santenn fanmir. Alor, pour nou kapab eliminen, nou'n dir, oke, pourkwa pa meday lor dan Zwe de Zil, si nou baromet. Si ou annan en fanmir ki annan en meday lor dan Zwe de Zil, ou'n ganny kriye apremidi. Dan basketball, Beau Vallon Heat i konn zot premye defet dan Lig Nasyonal apre ranport trwa viktwar. Vandredi pase, zot tonbe devan PLS Hawks. Sa i dezyenm viktwar pour Hawks dan lig. Pour lekip Beau Vallon Heat, zot ti'n antre dan sa rankont, lo papye, sirman zot ti favori, parski dan trwa rankont, zot pa ankor konnen ki savedir perdi okenn match, me devan zot ti lekip PLS Hawks, ki li deza dan lig in perdi de fwa, me sa lekip an rouz, ler zot dan zot lakour anvi zwe avek sa agresivite, zot touzour kapab fer en diferans. Alor la ti en premye ka kot zafer ti en pti pe balanse, lo kalite rankont, osi lo kalite presyon ki tou lekip ti pe mete. La, sete sa lekip an rouz ki gard zot en pti pe dan sa rankont. La, en premye ka kot PLS Hawks i zis reste azour dan sa premye 10 minit zwe. Apre premye ka, se lekip PLS Hawks ki pran 15 lo 14. Ti napa nanryen pour trakas latet lo sa skor, sirman pa ti en skor pour fer sa de lekip per lafason ki sa rankont ti pe ale, me ti dan sa dezyenm ka ki la sa lekip an rouz i zis met en pti pe plis presyon avek bi ki zot kapab sirmont en pti pe difikilte ki Beau Vallon Heat ti pe met lo zot. La sa lekip PLS Hawks, zot gard zot byen dan zwe, reste anver sa rankont pour zot kapab fer en diferans. En ler ou ti a krwar sete sa lekip Hawks ki ti'n byen plas zot anver viktwar dan sa rankont, me ti ankor dan dezyenm ka, ti pe reste bokou. La, apre dezyenm 10 minit zwe, PLS Hawks i fer sir ki gard en pti pe dan diferans dan sa rankont. La, kot sa ka, Hawks i met li 23, e Beau Vallon Heat i zis ariv 16, ti'n ariv 38 lo 30. Hawks ti konnen ki depi la sa rankont ti pou pli gou zwe, savedir zot ti annan sa pti pe lavantaz par 8, ki ti sirman byen pour zot. Beau Vallon i sey krwar ki zot kapab atrape, sirman avek lespwar ki fer en diferans alafen. La sa trwazyenm ka ti pou ankor en pti pe pli dir dan term kalite. La nou pe koz sa trwazyenm ka, me ti kler ki lafason ki sa rankont ti pe ale, ki PLS Hawks ti pe gard en pti pe presyon kot skor ti pe ale, menm si Beau Vallon i esey tante pour zot kapab fer en diferans. Me larepons, sete en Hawks ki ti pe gard byen zot kalite dan zwe, zot ki ti en pti pe meyer, menm si ti en trwazyenm ka ankor en pti pe pli dir la, reste sere dan sa ka. Trwazyenm 10 minit zwe ti annan sa kalite kot toulede lekip ti pe montre menm la zot pou met zot 16 sakenn, me Hawks ti vwar li devan apre trwazyenm ka, 54 lo 46. Sete dan katriyenm ka ki la sa lekip an rouz i reste dife dife dan sa rankont, e la Hawks i senpleman montre ki ler i dan zwe i kapab vin difisil pour nenport lekip dan premye divizyon. Fors Beau Vallon pour zot tonm konpletman dan zot kalite zwe, pa ti vedir zot ti meyer, me zot ti senpleman devan en Hawks bay antete e domine. La sa katriyenm ka, sete sa lekip an rouz ki vreman reste konman meyer e tenir laba ziska lafen. Hawks ti pe kontinyen met presyon, fer Beau Vallon reste en pti pe lwen dan sa rankont, me Hawks avek zot kalite, se zot ki gard zot byen dan zwe. La en katriyenm ka kot bann zwer, lantrener Tony Juliette ti montre le neseser ki ler zot ansanm, tou i mars byen. La alafen 40 minit zwe, se Hawks ki fer en diferans. Avan dan sa 10 minit zwe, Hawks ti'n met li 27, e la Beau Vallon Heat selman 17. Alafen, se PLS Hawks ki fer en diferans, 81 lo 65. Prezans lekip an gro, nou al lekip in refer apre sa de game ki nou ti perdi boner, e nou'n al retravay lo nou drawing board, nou rearanz tou nou bann keksoz, e lekip pe byen performe pour le moman la. Vreman satisfe lafason ki game in deroule, zis en pti slack dan trwazyenm quarter boner. Apre manrmay in repran, apre ki nou pran time out, nou koz ek zot, in repran, zot in delivre sa ki nou dir zot fer. Pa vreman, akoz pa sipoze ganny bate. Selman, i en semenn kot pa'n tro train kalite letan, selman sa pa en leskiz, nou antre, nou retourn dan training, nou, a dir nou tarde antre dan zwe, nou sot ganny lavans apre pour nou tay avek, which is not easy. Selman nou moral ankor la, nou pa dekouraze, nou pran en defet, premye defet, nou travay pour nou next one. E sel match basketball ki annan, i en match zonm dezyenm divizyon ki pou zwe demen. Sa match pou zwe Victoria Gymnasium, parey labitid, apartir 5h30 apremidi, e i pou ant MBU Boys e Baba. Lekol Perseverance Segonder in rekonpans son bann atlet ki ti partisip dan 44yenm edisyon atletik enterskoler ki ti fer le 18 Zen. Sa ti fer dan en pti seremoni kot sa lekol menm, dan prezans manm Lasanble sa distrik, Desheila Bastienne, serten manm konsey lekol, bann ansenyan ki ti ede sa zour, osi byen ki bann zanfan ki ti al la siporte. Direktris lekol, Madanm Marie-May Intep, in remersye bann atlet pour zot devouman, sirtou bann ki'n anmenn meday, malgre defi letan preparasyon. In osi remersye bann sponsors pour sa seremoni e komite ki'n organize. Lo son kote, Chairman Konsey Lekol, Miss Christina Dora, in demann bann atlet pour kontinyen envestir zot letan e lenerzi dan bann bon pratik parey sport e osi pour travay pli dir pour lannen prosenn pour fer bokou pli byen ki sa lannen. Lekol Segonder Perseverance ti ganny kat meday lor e en larzan e osi sis meday bronz antou. E vwala, se avek sa ke nou termin bilten pour tanto. Pa bliye, atletik i on tanto lo SBC 3, ler labitid, ziska ke nou rezwenn, pas en bon lasemenn ek SBC.